Halo, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kita berjumpa lagi guys dengan channel Ibrahim Permancingan. Ini dia guys. Oke guys, saya menggunakan soft lure guys. Soft lure dengan rancangan sendiri guys. 3 mata kail, belakang juga 3 mata kail ya guys. Ini menggunakan benang PE guys tengahnya. Oke. Dan di depan menggunakan swivel. Alhamdulillah guys, trek walaupun kocolan. Berarti bukti bahwa soft lure ini bisa untuk ikan gabus dengan rancangan seperti ini. Oke, mantap. Lanjut guys. Jangan lupa like, comment, subscribe-nya guys. Oke, mantap.